Hello? Eh masa, eh ti ku ŋmaligi lama shɛha round about yɛn kpa ka kpa. Oo ai chɛ chɛ ma. Ai ka sama kusi. Mbo ai ma bu shɛm ka n shee paɣasara a sambani maa. Eh ma yi ku sheeri ba wa. Eh la. O dala bala yo. O to o ka tia. N ti a jɛriŋ ka n ti yɛli maa. Di ti niŋ zinchili ka din daa paai ma maa paagi a gba. Chɛ ka a mini my time delivery pɔhi yooi taba. A bela office ni ka bɔri ni bɛ zaŋ binshɛɣu paagi a na. Bindirigu ka a bɔra, asiri ka a bɔri ni bɛ sayi ni bee m-pick ti a. Nandan naŋ ka pun niŋ li ti a. Shɛli kam ka a yi ku bɔri Tamale tiŋ puuni, a kooli bi n-to ka a bukaata maana. A bɔri ni bɛ kpuɣi ninvuɣ so ŋun ʒi direction ti a na bee n-kuli so. Dinnim zaa, my time delivery ni niŋ li ti a. My time delivery ni mali a sambani bukaata ti a ka di bi ʒiya ni a maŋmaŋ chama. Boli my time delivery hotline 0244 51 5669 ni 037 20 99 883.